Ged as e Suainneach a th' ann, seo a' chiad Albannach againn a' ruith anns an Supreme an-diugh, Mosse Magnusson agus Davy. Mosse, air a bhith a' riochdachadh Alba airson dhà no trì bliadhnaichean a-nis bho thàinig e a-nall às an t-Suain. Agus seo an duais a tha esan airson buannachadh. Uill, bha siud snog dha-rìribh a' chiad ruith a-mach an sin, stad Davy dìreach far am bu chòir dha, aon phuing air chall an sin. Agus togail mhath cuideachd, 40 puing airson sin. Cùisean a' dol math dha-rìribh dha Mosse an seo. 62 airson a' chiad trusadh. Tha sin a' cur Mosse dhan a' chiad àite, agus Davy a' timcheall agus an command a thoirt dha airson a dhol a-mach airson an dàrna ruith a-mach. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil Davy mar-thà na caoraich fhaicinn, chì thu e a' toirt sùil no dhà, agus tha fios aige càit a bheil e a' dol. Tha seo a' coimhead math do Davy. Ò, command an sin bho Mosse, feumaidh gun robh e a' dol far an loidhne beagan, chunnaic sinn am post an sin, so tha na caoraich air gluasad beagan air falbh bhon a' phost agus b' fheudar dha sin a cheartachadh, 45 airson an dàrna ruith a-mach, tha sin fhathast ga fhàgail anns a' chiad àite. Cha do chaill e ach 4 puingean air an dàrna togail, sin 1 phuing fo gach britheadh. Ceithir britheadh, cuimhnich, ach feumaidh e a bhith faiceallach an seo. Tha Davy a' dol, uill, tha Davy a' dol a stad air son a' gluasad air falbh chun an làimh cheart, ach fhuair e na caoraich gu lèir tron a' gheata agus tha iad a-nis a' dol a chruinneachadh an aon bhuidheann mhòr, so bha Davy ceart gu leòr an siud leis mar a dh'obraich siud. Rinn iad obair mhath an siud son dìreach leigeil na caoraich a dhol còmhla ris a' bhuidheann eile, 's a-nis na fichead ach còmhla. Caoraich a' coimhead gu math cofhurtail le Davy, chan eil e gu dragh sam bith orra. 'S dè seòrsa tionndadh a bhios againn? Ò, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' coimhead àlainn. Sin a' coimhead math. Uill, 60 airson an dàrna trusadh. Co-ionann an-dràsta sa chiad àite le James McGee. Gan ruagadh a-nis. An rud beag slaodach, sin an aon rud a chanainn an seo, ach tha Davy ag obair math. Uill, tha cùisean a' dol gu math, dol aig astar beagan nas fheàrr. Tro na geataichean, tha seo a' coimhead math do Mosse agus Davy. Chì sinn Davy a-nis, dìreach son an tionndadh. Sin Davy a' tighinn a-steach agus chì sinn dè seòrsa tionndadh agus loidhne a bhios aca a-nis airson an ruagadh tarsainn. Uill, 's dòcha gur e seo am bliadhna aig Mosse. Tha e air a bhith a' riochdachadh Alba a h-uile bliadhna a tha e air a bhith an seo. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sgioba na h-Alba nas làidire le Mosse ann. Davy an-dràsta, feumaidh e a dhol timcheall an taobh eile dha na caoraich airson an tionndadh sìos. Command no dhà an sin bho Mosse airson sin a dhèanamh. Feumaidh e dìreach dèanamh cinnteach nach tig iad air ais tro na geataichean. Dìreach dèanamh cinnteach gum fuirich iad. Dìreach dèanamh cinnteach gum fuirich iad teann an sin airson an tionndadh, ach tha cunnart ann gun tig iad air ais tro na geataichean. Ach tha mi a' smaoineachadh gun robh às leis sin, leis mar a bha e a' làimhseachadh Davy. So, rinn iad siud. Uill, 127 airson an ruagadh. Tha 14 puingean a chùlaibh James McGee an-dràsta. Ach tha cothrom aige puingean fhaighinn air ais. Tha Nis ag iarraidh 15 às aonais còmhla a thoirt air falbh bho na còig eile. Sin iad a-nis, sin a' quarterback a-rithist, agus chì sinn trì, ceithir, còig ann a sheo. Mosse, sin a' coire dearg air falbh air a chùlaibh. Do bhuaidh, Mosse, tha mi a' smaoineachadh gun do bhuaidh, no 's e Davy a bha a' coimhead an sin. A bheil e na caoraich a chunntadh? Ò, tha e gan cunntadh a-nis. Uill, tha. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e mothachadh a-nis gu bheil tè air dhìth air. Ò, Mosse, feumaidh e tòiseachadh a-rithist. 'S chan eil Mosse a' dol a dh'fhaighinn ach 40 puing a-mach às na 80 a dh'fhaodadh e faighinn anns an roinn an sin. Bha siud mì-fhortanach, dìreach cha do mhothaich e gun an t-seirbheis a chòmhla a dh'fhalbh. Ach tha an t-uabhas aig an Fhraing a-nis, agus chan eil trioblaid sam bith gu bhith aige an seo, agus tha Mosse Magnusson air a' chùis a chlìorachadh. Cha do chaill e ach 4 puing an sin, tha sin a' ciallachadh gu h-iomlan 535. Mosse, what happened in the shed there? No, I was, they coming in nicely, and I was absolutely sure I have it right. I let them go there. Woof, woof, nice, nice. One come there, and I saw her. I said, "Yeah, go." And she had a collar. I couldn't see it. It was wool over here. So I can't remember, I had four there. So I had to take them back. And then it took me three, four times before I find her. And then when I find her, then it was okay. It could have been embarrassing for you. Yep. Uill, tha gàire fhathast air aodann Mosse às dèidh an run a bha sin. Tha sinn a-nis anns an dàrna àite, ach fhathast sa chiad àite, James McGee agus Silva.